Phiyaba nwng tattoo swibaimani yagulo bo o kam no norok khaidi, bobo kam hwnmale. Borok rok bo onek kirima sisana. Kaham borok hamya wngwi thangkha hwnkhe. Borokni langma phano se chowi thangwi mano tattoo kaisa bai. Sana thangkha hwnkhe doctor ni permission puila nadi, aboni bagwi langphang dukan rogo norok tattoo ta swidi, official babe dukano thangwi swidi, studio bo ekdom hi-fi ekdom o jaga bo, amoni yagulo swibaimani yagulo 15. Light, camera, action, haino hai norok jotono no lamsok phiro Mister Huni YouTube channel o. Tini ni video chwng saiman lainai Tripura bo belai kheno viral wngwi tongnai couples, boyfriend girlfriend bo hinwi mano, bihik bwsai bo hinwi mano. Priti tai bini bwsai Shiba Chetri. Borokni bwsago aswk kheno tamo sanani tattoo simi ekdom yago kuplung, phikungo bo, yakungo bo, mwkhango bo ekdom nagin hai betal da hin tamo borokno se solwi tongsio aswk kheno bongni sorilo ekdom tattoo simi. Tattoo swikhe chini borokni bagwi kaham da eba hamya da? Tattoo swikhe thinango tamo tamo jwngjal phaiman, omono twino chwng chikon chikon khai tini video discuss khai salainai. Phaidi hwnkhe aswk kok saya karwi video ni phaising thanglainai. Bayapsong, video ni phaising thangya swkang ang thaisa thaini kok norokno sana muchungo. Norok oro taisa comment ta khaidi, bo bai kaijakya swkang, wansa bai naya swkang, bo Tiprasano najak, bwsa kaisa manjak, amtwi rok hwnwi norok comment tai ta khaisidi. Ang thangnai video mo video kisa nongno explain khe khnarijak, norok nukya hwnkhe o video no thangwi naidi. Phaidi hwnkhe aswk kok saya karwi video ni phaising tabuk thanglai sinai main point o. Bayapsong, chwng borok munusu asole tamni bagwi chwng sago tattoo swi? Mane looks fantastic babe naithokna bagwi chwng bwsago tattoo swio. Tattoo swimani bo kaisa limit tongo. Borokni limit hinkhe emon khe o limit o limit cross khai thangkha bongni aswk kheno limit. Yago bo tongo, yakungo tongo, mwkhango tongo, yaktugo tongo, phikung pondo tongo, tai khaklago bo tongo. Boro boro tong taile ang sai se manliya amswk kheno bongni tattoo bangwi borok munusuno se solliya borok. Tamno sol hwnmale chibuk, nagin, amtwi rok bai se tabuk sunani nangsio, bongno sol thangmani bagwi betal wng thangkha ekdom bongni sak sorir. Borok munusuni tabuk aswk world o borok tattoo use khaimani 100% ni bisingo 95% ink, ink mane norok saimandi ink mane color. Na 100% ni bising 95 ink eba color abo ekdom hamya, mane borokno infection phano khaimano, tai 5% si borokni bwsago ink, o ink, o color hinkhe borokni bwsago kisa kaham. Phaidi hinkhe chwng bahai khe chwng o video no norok nai tongni bwskango tattoo khainai hwnwi uansuknai rok eba tattoo khai tongnai rok phano tattoo swi paibaikha eba tattoo sago swinai hwnwi uansuknai rok norok omo video no kisa khalogwi norok nai tongdi, tamo tamo tattoo swikhe chini problem wng eba chini borokni bagwi tattoo swikhe kaham da na hamya, omo video chwng turuk turuk kheno saimanlainai. Norok tamle aswk dor tongkha ba nai tongdi omo video no kwrwngyawi skip ta khaidi, skip khaikhe norok ekdom buji manglak video ada sada norok nai naio, am bagwi norokno bar bar ma sao. Chwng first of all sanai, jara borok sago allergy gwnang, mane jekunu manwi nangkheno motokjaknai borok omo hai tattoo suya tongkheno chao. Tabuk aswkno norok tattoo suina muchungkha hinkhe doctor ni permission nai bo norok tattoo suiwi mano. Kisa misa tattoo suimani borokni emne to khoti wngya, haiphano norok tattoo aswkno suinani jodi sok tongkha hinkhe norok doctor bai naijagwi nini skin no doctor permission rikhe norok naijagwi tattoo sui mano. Phiyaba tattoo suinai phano langphang haino khula mela ani sinijak ani friend bo rwngo hinwi omo hai chini para kwbangma para rogo no chwng nugwi mano, personal machine paiwi chwng tattoo suilaio, kom dami color riwi ink riwi chwng tattoo suio, omo hai rok ta khaidi. Jara official babe dukan tongnai tattoo suinai hinwi borokno alada naidi, studio dukan tongo, omtwi rogo doctor ni permission nawi norok tattoo sui mano. Phiyaba nwng tattoo swibaimani yagulo bo o kam no norok khaidi, bobo kam hwnmale 15 din doriya o, o nwng je tattoo swimani oro phan swikha chikonsa khaiwi. 15 din doriya nwng omono satung ta phnangdi tei ekdom non veg ekdom gorom manwi tabuk tam tam chakhe chwng ekdom chini sori hit wng hwnmale tagrom di, cha rok nungkha hwnkha eba coffee eba mangso sui bahan, wak bahan, musuk bahan rok chakha hwnkhe chini sori hit wngo, omtwi hit manwi ekdom avoid khaidi. Abo ekdom nini tattoo suiprugo infection wngwi mano. Chini borok baksani naidi tattoo sui ekdom oro side side rogo kwbangma kheno bothrai bothrai rong thango eba ink hamya hwnkhe naidi, o tattoo swimani L, L swima phano se ekdom tam sana erjagwi, ekdom saharjagwi sitra biktrang thango, ekdom horpereng rwcharma hai khe amo rok hwnkhe ink kom damni. Hwnkhe omo norok muitu narwkdi, 15 din doriya nwng satung ta phnangdi tattoo je swima jagao. Tei first of all sak sana thangkha hwnkhe doctor ni permission puila nadi, aboni bagwi langphang dukan rogo norok tattoo ta swidi, official babe dukano thangwi swidi, studio bo ekdom hi-fi ekdom o jaga bo, amoni yagulo swibimani yagulo 15 din doriya satung ta phnangdi. Tei ang je samani thaisingo o manwi rok ta chadi, hwnkhe amo hwnkhe chwng saimankha. Phiyaba doctor nono permission riphano nini sago omo hai tattoo swikha studio phano, jesa jaga phano, ink kwbang damni phano, omsuk khe borok je swima hai mwkhang bai, yak bai, yakung bai, khaklap bai, phikung bai, tei borok borok ba jani borokni aswk khe tattoo tong. Amo hwnkhe chini pura infection, infection pura wngwi mano. Borokni langma phano se chowi thangwi mano tattoo kaisa bai. Tattoo kaisa bai, amo norok puito de cha. Borokni skin cancer bo wngwi mano. Skin cancer wngkha khe norok cancer to khna khna cancer ni bithi ajkal ponto mannani belai no kutuk. Ani bagwi ang nokno sao, norok tattoo swina khe swidi, doctor ni permission nawi kisa swidi, besi use ta khaidi. Hwnkhe norok omo video ni bisingtwi kisa informative mankha na hinwi norok ang kha khlaio. Hwnkhe norok omo khe no support khai tongni Mister Hu no, nokni Mister Hu aswk khe no belai kheno tongthokjak, subscribe bo twrwk twrwk khai gain wngwi tongo. Ang bo khoroksa chini family no dati dati 10K subscribe supungnani belai kheno ani bo imang tongo, ani bagwi norok 10K subscribe dati supungna bagwi norok ano support khai tongdi. Hwnkhe norok joto bai haino hai kwtal video malai phinai, khulumkha, hambai.